Anga da·alba na·simangna gital advertise-ni gimin anga na·simangna update-ko ra·baaha, ian ong·enga MLP recruitment. Ian application inwards starting 1st April 2024. Ia aganenga mo. Ianon deadline-ba on·manaha apply ka·aniko ian nibo na·simangna application submit ka·na deadline-ba on·manaha. One, 1st May 2024 mo. May-ni 1st-o 1 tarikon last date ong·engjok. Na·simang una skang apply ka·jaode na·simang man·rikjawaha. 1st April-oni starting ong·enba 30 April-o last date ong·enga. Vacancy-rangkode an·ching nikmanaha. Total number of vacancy-ara baitarang dongachim. 2968 post-rangba. Da·o iano angni na·simangna mesokenggipade iade post wise vacancy wise dake divide ka·e sualgiminsa iarangde. Na·simang gimikko nikenggnok. Nikenchim ong·oba na·simang name ma·sirangbo. Uan post-rangde dingtang dingtang post-rang donga, salary-ba bilonge namnama. Da·ode an·chingde category wise da·ode an·ching post-rangko niangskana. UBSI-na UR-rangna four donga, four post-rang donga. Khasi Jaintia 30 vacancy, Garo 31 vacancy, OST and SC candidates-rangna three vacancy, total number of vacancy-ara 76-rang donga. Unbranched constable-na 108 UR-rangna. Dakemnangde Khasi Jaintia-rangna 288 post-rang donga. Dakemnangde Garo-rangnaba 288 donga. Da·ode Scheduled Caste candidate-rangna 36-rang donga. Da·ode 720 post-rang donga ne total-de. Da·ode fireman. Uan anga saldaoni mesokatengjok. Driver-rangna uan. Mechanic-naba uan. Da·ode an·chingde maiko niangskana, recruitment centers-rangko niangna. Anga zoom ka·e mesokatenga. First MLP-ara battalion, Mawiong, East Khasi Hills ong·enga. Dakemnangde second-ara Goiragri, second MLP Goiragri, West Garo Hills District. Third MLP battalion-ara Sapsin, West Jaintia Hills. Fourth MLP-ara Sofian, West Khasi Hills. Dakemnangde five MLP-ara battalion Samanda, East Garo Hills-o ong·enga. Uan da·ode an·ching chel·achi re·bana gita nangjawa. Williamnagar jolnide, East Garo Hills jolnide uan Samandaon na·simangna recruitment-rangko on·enga. Physical test-rangba Samandaon ong·aigen, five MLP-nade, dakemnangde uan MLP first MLP-de Mawiongo. Dakemnangde anga na·simangna gimikkon iano details-ko talat man·aha. Da·ode Sepang jolo an·ching recruitment-rangko man·aignok. Chel·a biapchi re·bana gita nangjawa, koros bon·e. Eligibility-rangara poraiani gadangde uan bachelor's degree SI-nade komeoba na·a graduation ong·na gita nanggen. Aro unbaksana na·a 21 to 27 age limit. 21-na komigipa ong·na gita nangjawa aro 5 years relaxation donga. 27 plus 5 baita ong·genchim, 32 ong·igen. 33 ong·igen. Na·a bilsi 33-ona kingking na·a ia SI-nade apply ka·na gita nanggen, man·gen, male and female. Da·ode unbranched-rangna age relaxable-ara 18 to 21 years aro 21 plus 5 years donga, plus Da·ode class 10 aro 12-rangnasa iakode on·enga. Da·ode Armed Branch Constable-nara Battalion, Constable Driver, Fireman-rangna class 9 pass-oni on·enga. Jemangan class 9 pass ka·jachim uamangde Armed Branch Constable-na Battalion-na apply ka·na gita man·jawa. Da·ode mai documents-rangko nanggen? Ia kamna apply ka·na gitara police-na one recent passport size photograph at the time of interview. Na·a apply ka·ani somoion ia photo-ko update ka·aha. Aro unbaksana na·a personal interview-na na·a select ong·ahani chanchion na·a ia photo-kon na·a ra·angtaina gita nanggen. ID proof, Aadhaar card, EPIC, driving license, PAN card, et cetera ine agane. ST aro OST certificate nanggen. Arode S certificate as per HSLC arode SSLC certificate admit cards-rangko nanggen. Additional qualifications in any ine aganenga. No objection certificate for government employees ine aganenga. Da·ode recruitment test-rangara ian physical test-na 100 marks, written test-na 300 marks, personal interview-na 50 marks, total number of 450, total number of marks-ara 450-rang donga, iade SI-nasa. Da·ode UB Constable, Fireman, Handyman, Mpro dakgiparangnasajok da·ode. Ian nibo total-ara 450 marks-rang donga. Physical test-ara 100, da·ode written test 300. Na·simang running-rangko tarian baksa physical-rangko, an·tangtangni physical-rangko fit ong·atan baksa na·simang exam-rangnaba ready ong·bo. Jedakode R2 pass ka·na man·a gita. Da·ode physical test efficiency-ni test-ara running iade ong·enga. Baita minutes-o 5 km-ko complete ka·genchim ong·ode na·a excellent-ko man·genchim. Anga da·o na·simangna details-ko talatanggen. Ian SI-nade time 5 km within 24 minutes ine aganenga. 19 minutes-o sokgenchim ong·ode 100 marks-ko man·gen. 19.01-o sokgenchim ong·ode 90 marks-ko man·gen. 20.01 minutes-o sokgenchim ong·ode 80 marks-rangko man·gen. Aro minute 24 second 1-o sokgenchim ong·ode disqualify ian SI-na. Da·ode female candidates iaba apsanaia. Me·chikrangnara 3 km within 19 minutes aganskaenga iano. Time 14 minutes-ko on·enga. 100 marks-ko man·gen iade me·chikrangna SI-na. 14 minutes-o aro 14 minutes-ni second 1-o sokgenchim ong·ode 90 marks-ko man·gen. 14 minutes-oni 15 minutes-o tik tak sokna man·genchim ong·ode baitako man·gen 90. 15-oni 15 minutes to 16 minutes-ona sokgenchim ong·ode 80 marks-rangko man·gen. Ua 19 minutes-o minute 19 sokgenchim ong·ode aro minute 19 minute 1-o sokgenchim ong·ode disqualify ong·aijok. Da·ode UB category-ara iade male-rangnan. Iaba minute 24-o kilometer 25, kilometer 5 km-ko complete ka·na gita nanggen. Uan apsanaia, SI-ming. Me·asarangnade gimikan apsanaia. Indiba disqualify-ko na·simang niangbo name. Badita minute-ko sokgenchim ong·ode disqualify ong·gen aro badita minute-ko sokja ong·ode disqualify ong·jawa. Da·ode minute 23-oni 24 tik takko sokgenchim ong·ode na·a 50 marks-ko man·kuenga, unode disqualify ong·kujawa. Indiba na·a minute 24-oni minute 1 mangmang aro second 1 mangmang ga·dapjokon na·a disqualify ong·aijok unode. Da·ode excellent-ko man·na gitara minute 19-ko tik takko sokna gita nanggen, unode na·a 100 marks-ko man·e na·a excellent ingipako man·gnok. Uan me·chikrangnaba apsanaia, me·chikrangde uan 3 km-san jokana. Iade UB category-rangna, da·si SI-ni giminde anga aganman·aha. Da·ode 3 km-ko me·chikrangde baita minutes-o, 14 minutes-o sokgenchim ong·ode 100 marks-ko man·gen, full marks. 100 to 100. Indiba 14 minutes-oni a·bachenge 15 minutes-ona kingking, 14 minutes-oni minute 1 mangmang ga·dape arode minute 15 ong·ona kingking 90 marks-ko man·gen. Indiba disqualify-ara baditachim 19 minutes-oni minute 1 mangmang ba second 1 mangmang ga·dapjoko 19 minutes-ni na·a disqualify ong·ainok. Iano aganenga, "Candidates who are not physically fit should not attempt this race," ine aganenga. Jemangan physical fit ong·jachim na·simang ia running race-o na·simang participate ka·na gita man·jawa. Aro disqualify ong·aigen na·simang. Aro ia running-ni somoio na·simang running-na skang na·simang injury maiba dakarang donggenchim ong·ode na·simangko ra·chakjawana. Central Recruitment Board will not be responsible for any injury sustained by a candidate during the 5 km or 3 km race ine aganenga. Aro unbaksana na·a ia katani somoio na·a maiba kai injure ong·genchim ong·oba na·a nang·ko responsible ra·jawana Central Recruitment Board-ni gitaba. Dakemnangde written examination-de ide ja·manomo. Dakemnangde da·ode an·chingde iasan ong·aia, dakemnangde next update-o gipinrangko niangskana.